На ковре находится до 61 килограмма. В красном трико борется Сергей Садханашиев, представитель команды села Царганбуев. В синем трико представитель команды села Тульчи Бато Буранбоев. Участник соревнований Дашима Сандаржиев.